Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat hidup. Haholongian siana sarohan dina hacit dan sonan paiana saleleng ningonu audio hodiau audoto Lam hibur mapai dengan nibasa pasti atau di rohan toguau tudalan nadengga boarau sai boarau tu dia behola saleleng bicar mata diari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar mata diari masih pas sorangan kita siang. Lam hibul mapai holongi rohan pasti atau di rohan Toguau tudalan nadengga boarau sai boarau tu dia behola saleleng bicar mata diari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar mata diari masih pas sorangan kita siang. boarau sai boarau tu dia peho hasian Boarau sai boarau tu dia behola saleleng bicar mata diari saur dosa tertorak kita siang saleleng bicar
Ajarion hitana dua majalo tada ni holongi rap mengudukan hatatan tung sosirang hitana dua holoki natubusian rohaki holong mido nama calowi sadama hitana dua mulayon rodi saleleng ni leleng na rade dua mangihutokong haholongan manang natu dia peholang poan Islam kita studio suara mana rezeki ho suara sekitar sesama sudah itu ada perbuatan kita bersama irma tapi kita selalu muncul nanti apa kalau Islam tahu persis itu suara atau tahu marajana oleh Allah kami mulai tema di hama bangor dami sahata di partikianon di mana kok di matanya riot nakok matok kita nauli nakok markiran lengkap dan sifat kenon di kamu nol dengan lapamu baru main nami pare mamuna baru nami sejulu nami mahalap nauli mahalap dengan atong las marong nami jalo kami mau di barak selas niroha asa gabi ma tujolok kita las gabi ma hita di bagasan hai pasu sudah mati mami mau ya langsung ya yan langsung mas yan dapat kita syuting jolo kamu sana warna mula musan hidup Nanti kak, nanti aja kak, nanti aja. Kalau kamu bek kamu harus nanti kamu. Iya, tarik. Salid dagmi ba ninong manong baru memi? Gulos nito lang. Iya. Lama. Iya. Iya. Tugamu. Nah, tapi muda tuamu sa satu kar bunga. Ada di Pasar Merdeka, Jo. Kita lagi teh. Siguro di rohani baru dirasa baru namora mora meroha permainan bidai mami nagami sirota mi
kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, share dan komen. Semoga keinginan yang sudah direncanakan untuk menikah segera terlaksanakan. Yang jomblo sabar ya, Abang Mabreng. Baru mandang leleng Pinai mami Nagari Sirong tapi topiku Dengan maruga Di sana solu Di bolu-bolu para serokan na semua bahwa puji-puji yang pertolongan hamba Tuhan di sopahon sin na sorahan nami berubamu kali Tuhan di manogok nyarion di siarat Tuhan na selirohan pakilang kamu di bentuk solo sakap ini kuliah dia para fikio oleh Tuhan di marina nama cara pemasuk-masuron sian joro ni kuliah ni hide-hide na posomi ya para di manogok nyarion rumah oleh Tuhan di nalu puno nami nama anak kuliah ni oleh Tuhan di bawah joromi tunggu jalan rambut diambil di perjalanan. Cong-congi oleh Tuhan sana muka dunia dalam ujungi. Serbuknya oleh Tuhan usiduk para sumasuron sebar seromi. Nanang kita nami rekulau nami oleh Tuhan pulau si haba tahun nami. Tong butuh pasaton nami oleh Tuhan asal ekonomi dami kita nami yang ditong-tongan di pulau nami. Terlumungna oleh Tuhan Tuhan nyari nanang dia nomu dihami. Dorongan nami alih Tuhan disebut dengan dibasabi alih Tuhan. Tatong alih Tuhan miyan ditong-atongan yaka na makaproseho. Yaka doon sa pangmasyon nami pe alih Tuhan. Tugtong butuh pasahaton nami. Asa sihaw mo may alih Tuhan. Asa marpos di roha kami yaka baga-baga nagsipasong ito kami. Terlumubi yaka undangan si songkot ni aka hasuhutan alih Tuhan na di perdalanan. Tugtong butuh-butuh na sida to hastu ingananon mardongan hati pason alih Tuhan. Gijang ni saluhut alih Tuhan, kami pasahak masalula ulang nami. Dari nakto din nami, puasin ni Roham. Orang menghihiti Tuhan Yesus Kristus, matanya kami terbamu. Lebih gereja pakai OB kan? Kan? Langsung gitu bi. Tadi nggak pakai drop kita.
tien sanita guru nabi dulu tapasonang rohata taparadi deta sian nomor 700. Niroha do Jepang di kuliah tahun suang songoni disuhut para anak marga siaan nang suhut pargoru marga napi tepulu marsiala mai nang dialusi debata akatang yakta nasai laon ima asa Jepang sirokap ni tondi ni anak dot boru ni huriata nuaeng nunga Jepang be nunga dipatongon debata sirokap ni tondi ni kelektai atong tapuji ma debata tapuji ma denggan basanai di ngolum pinuji ma debata do Israel ni dengna sakap ni debata hari modelate ma ni kasa na hujarohani ikon boto otta do debatado na pajong jokot parsari peoni alani i badiado parsari peoni harak Kristen di Portibion pinuji ma debata do Israel ni dengna sakap ni debata bersama asal Tuhan maka dengan di pasar na hujarohani songonon ma mula di parsari peon na badiai dungi tarmalap modong masih Adam di bahen debata Jaboba jadi dienet masada sian rusuk nai jala dilakopkon sibuk tu pembuatan nai dungi modong debata Jaboba rusuk nai sia-sia Adam bahen buru-buru jala itu ibadah tu si Adam dungi ni nasi Adam ma ondo sahali holi-holi sian akka holi-holiku jala sibuk sian sibukku guaron malibana jolma ni bawa ala sian bawa ibana binungan dibaheni dari bawa do amana do inana mardomani jolmana jari sada sibuk nasida marsai marado nasida duasa si Adam dohon jolmanai jaladang maila nasida amin kuduna kita taparade neta nomor 100 Thank
Kristus, dohot goar niton di parbadia natumo palangit do tanoon. Amin. Martua manang ise na marhaposan tu Jehovah. Jala Jehovah haporusan na dibahen. Songon hau do ibana nasinuan di topi ni batang aek. Nama parbuehon parbuena di hajujupang nitikina. Bulungna dang olo malos jala sudena ni ulana menjadi do. Jehovah terus pernahan dan tegaramu urang di patong doa tujak para tanoma di togo doa dagapun air akasanan. Di pasabam dorohaku di togo doa di dalam hati goran alani goarnai. Kodo manujuk meja di jolokku maradokon akka musuku dimiai kodo ulukku suk-suk do panginumatki. Tohon kaheri dengan bahasa tohon kasih roha makikitih au seliling au mangolu jalan mula kau maswakku mabagas di Jehovah seliling nililingna. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang kodo na mga tulpon pardongas sari peoni di idahodo dengan namion di son pangoli Victor Marliasa siaan dohot oroan na tien sagita buru na pitupulu nasida ng rotu jolong mangido pasu-pasu atong tatap manasida di bagasan asini roham pasu-pasu jalaramoti manasida marhite-hite asidot holong ni roham uluhon di bagasan dame pardongan saripion nasida sahat ro di ujungna saitangihon matang yang nami alani asidot dengan di basam di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul maham. Tabi kema kor Watutu si parmahana Jehovah tutu Jehovah tutu Jehovah tutu si parmahana Aidang nahura manaha molo Jehovah dongaki Aidang nahura manaha molo Jehovah dongaki sai sonang rohaki di patongon doa tuja palan nalomaki sai ditogu doa tulabun niai pastoragani nambe madalada nambe madalada dilinggo mania mate yani
asini roha dohot dame ni di batana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang nani hakolongan di bagasan Yesus Kristus Tuhata atani Tuhata nagabe tupuk jamita ima ojahan parsaripion ni anak kota Victor Maluliasi Sihaan dohot tien sangita boruna pitupulu dibuat sian Efesus 5 ayat 77. Efesus 5 ayat 77. Songonon mahatana alai sandok ganop hamu masih hakolongi partihutana be songon dirina alai dihabiari perempuan ima bawana bahasa Indonesia bagaimanapun juga bagi kamu masing-masing berlaku kasihilah istrimu seperti dirimu sendiri dan istri hendaklah menghormati suaminya. Damang dainang nani habolongan di bagasan Yesus Kristus Tuhata ya tupuk jami tahun ima podani apostel Paulus tubulia Efesus termobi bayi tusudi ama asa dihabolongi partijabuna marang istrinya sondia makahulungi dirina sendiri songsonima saluna akka ama makahulungi partihutana tarsongon hita halak batak saya dongdo pangatusion na urang arga diburu martimbakon anak alanido saya dongdo istilah anak ni amanah nape anak si buan jia ibana alito ulo didok ibana anak ni amanah ala anak si uduti hajul mau muses si pahutau lo dinna mo beroha serakon dinna kok lobe akka perempuan di marohana anak perempuan pe nani topani di batari dan holat bawa nani topani di batari alai perempuan pe nani topani di batari sejauh yang saya tahu tidak pernah ada perempuan lahir dari sahalinai hudok siat daging di bawah hidup dan sian naasi dan sian bulu nama pultak ditopa di bata perempuan alai sian rusuk di bawah hidup sian daging di bawah hidup ditopa di bata perempuan ini asa dipasang untuk dibuat perempuan ini dan diboto bawah ibat tangga naga bisiga alamasa di rumah tanggai kadi perlu di rumah tanggai introspeksi diri ada do inatai ikon introspeksi diri saling mengintrospeksi diri do kita mangatusi parsalipion nasib so dari sadama unang songon naniba ditiki mardungan-dungan songonima jiguna kolong ni rohana tu perempuan ini sebulan 2 bulan
dung berumah tangga masai malapak-lapak kolong di bawah dung lambur mamusi gabi malupuk mor mamusi gabi malopok-lopok tupa kuliah tak pasti polong di kamu dong ado padat pasti polong muna bila lagi kamu nasabui sirang kamu Yesus sendiri aku ingat anak-anak di parani lo si panganata harus diperjuangkan ai sohami nama nudui gabi dengan sejarah bodoh nama diti suatu di doko alani omak kudu baik dipipit ho alani amak kudu baik dipipit ho down alani si Victor lo baik dipipit ibana si Tian Sanita Burna Pitupuluan jadi harus diperjuangkan kesatuan keluarga itu. Mau halak batak mendok sapala nang maridi ikut marai mah. Sapala setapi sapala na dibodut kurang dicari. Soni mah tapi ko inang tien Burna Pitupulu olak nyon dogoy dongan nani ho. Saya pamas-masunon ini maradat nah. Orang ini nabi dengan buksal pui hamuna dua mah nama nupus kon pasar kemunan molo nandingkan rumah tangga muna dihamudo haputusan dan dia mata dan diinata dan dia kasudina toropon molo dingkan rumah tangga muna alai dihamuna dua do haputusan molo nang roa dihamuna dua putusan ini molo nakolan berbeda hamu dihamuna dua putusan ini molo nang maksirang hamu dihamuna dua putusan ini dan diamat tapan kita ayo molo pat kita ulah nama nuduh buah asasada persalikan disitulah perjuangan kalian tentang rumah tangga yang baik itu. Hal ini sebagaimana Adam bertanggung jawab kepada Tuhan, maka suami juga harus bertanggung jawab kepada istrinya. Ya. Dan bukan hanya bertanggung jawab kepada istri, tapi juga bertanggung jawab kepada Tuhan. Itu yang paling utama. Kenapa Adam bisa bertanggung jawab kepada Tuhan? Maka suami juga harus bertanggung jawab kepada Tuhan. Dan itulah tanggung jawab yang luar biasa untuk kita yang harus dijalani mulai kalian disatukan pada hari ini sampai selama-lamanya. Kiranya Tuhan memberkati kalian berdua.
Ditai rohamuna dunuaing nang marbagas. Atong tangion hamuma jolo hata ni debata tarimot tuluhut ni pardongat saripeon ni halap Kristen. Dung ditopa debata jolmai di dok ibana ma dang dingkan sasada bawai kunjung ubain ma di ibana sada buru-buru pangurupi bain akutna. Tambah ni di dok Tuhan Yesus ganok na paulakon na niolina ia soala ni namar mainan na palakukot sado pangalakuk do nang namambuat nasirangi atong na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jorma. Songonondo di dok debata tu bawai hamu akabawa hakolongi hamu apar di hutamu nabe songon Kristus na makaholongi kuriya. Jalan na mangalehon dirina humokopsa unang muruk hamu dompak nasida ikon marroa hamu mandungani nasida. Sangat bain hamu nasida songon panean di hangoluan nasora suda. Dungi songonondo di dok hata di dibata tuak kaburbu. Diolo yaka perempuan mabawana be songon panguluyon na dituhani. Ay bawa ido ulu ni pardikutana songon Kristus ulu ni hunyai. Ikon botor porman toman man martungan halambohon dohot haminahan ni tondima parani ni buru-buru imana arga di jolo ni dibata dohot di jolo ni jolma atong akan nama parangihon hata ni dibata maham sumulukon para sini rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha maham marsi paunian mahamu dohot marsia-sia-sian saluhut riting ni roha muruk rimas panunggahion dohot pangicayoni daw may siyan ham alay dikinjang ni saluhut nay marsi hakolongan maham ay idol rahut ni nasudengkan dungi dami siyan di bata ima na mga rajay di bagasan rohamuna jala saluhut na binain muna marhite-hite hata dohot papahenan toktong may marhite-hite kuan ni Tuhan Yesus. Asa iba naman ang mga rajay rohamuna dohot ulaw muna. Atong mga dibigay hamu hata di debata na kun maaong nuayong parcholo tubawa ang pangoli. Victor Maruliasi sihaan. On olo do homak kajongjong kon di jolo hamu do sitien sangita boru na pitupuluon na niriritmu gabedonganmu saripe olo doho makkaholongi ibana siyan nasa roham dohot mangduhon siyan nasa bogom uhud marparangihon parangi na badia rak dohot ibana pabuah halak Kristen ho olo doho manganju-anju ibana di hagalion na tuksura humurak parangina jala na sutupa paulakonmu manak tadi kononmu ibana paima isirang hamatean hamu sogot molo nam sadaro ham mangului saluhut nai dokma alusmu alusna olo namar padan maha olo namar padan doamu atong namadukun maaw dohot diho ale inang sitien sangita burna pitupulu olo doho makajongjok kon di jolo ni debata na umbuto saluhut dohot di jolo ni angkadongan na pumudison na pinangido ni rohamdo si Victor Maruliasi sihaan gabi sinondukmu olo doho makagolongi ibana siyan nasa roham dohot marpangalaho na turit maradokon ibana dohot marparangihon parangi na badia pabuahalak Kristen ho olo doho manganju-anju ibana di hagaleon na molo tunggu murak parangena jala na sutupa mangilolok ho manak tadi kononmu ibana paima disirang hamatian hamu sogot molo duk sadaro ham mangului saluhut na dokma alusmu alusna olo namar padan maham olo namar padan mau
bata doang mandok hatana Tuhan. Di bagasan goar ni bata ama dohot anak na Tuhan Yesus Kristus dohot ton di porbadia doang mandok Tuhan. Na pinalung ni debata yang jadi sirangan jorma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bataba. Di sondakot jala di dopakot Tuhan di batama puhina Tuhan. Didongani jala di parhului maham. Maka guluhon parsaripion nuwon di bagasan habadiaon sianulana sahat. Amin. Ale Tuhan di bata amanami na di banwa kijang mau diate mau kusombaon hami tuho alanong di patulus ho dengan namion manjalo pasu-pasu parsaripion pargugu jala tugu-tugu manasida makkanguluhon parsaripion na di bagasan dami dohot nasni roha. Ale Tuhan dohot dohami na pungu di son marwas ni roha ala pamasu-masuon parsaripion nasida di bagasan serep ni roha duhami martangi yang tuho asa toktong maho mangaramu dohot mamasu-masu sudi parmuluan nami asa marsangap jala marmulia ho marhite-hite ngobi dohot parsaripion nami tangihon matangyang namyon di bagasan guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taparade main deta sian buku ende nomor 120 ayat 1. Podo haroroan ni saluhut si leo-leo nadinggan dohot nasa ubasa namang diutus. Upasat hami masian na dileon mitu hami pelean nami tuho. Sejalo may gabiwap na huskus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparasayang hami peleanon. Patimbulkon harajaonmu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite tondim. Asalam hutanda kami kudang misilolon itu kami. Asalam dir kami mandok mau diati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap terima hita mandok tangiang aliamanami. Aliamanami dari banot kita. Saya keluarga dia mabuanu. Saya roh maharajamu. Saya sahab malamoni kami banot mau somon banot kita. Leon matu kami saya leon anggur banyak. Unang kami tugi utama junang, kalau mahami siapa aku, ayahona pula harajau, do tarukun, roh diasana aku sering dililikna. Amin. Mulak mahamu di bagasan sonang, dohot, damini roha, jaluhamu mapasu-pasu nasihat kata. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama
dohot parsaoran diton di parbadiama namandongani hamu rodi saeling dinilina. Amin. Sa
Jadi mau nanti matu fakta dia nyari yang ngedingkat penak ini makanya penak jadi tuh bere doko buru pirima atau dimbere jual di daun losong di buru kon pakan di batan berdua saya hatok mau di tidak dorang horas mamu selamat dan berbahagia lah ya. Horas akan buru akan bah selesai. yang diboleh tadi ya? Sangat cintai pada sebetulnya laman ni atau spiritual asakot pasu-pasui dengan mami ma boras sakti boras spiritual di firma tundimu luju-luju pada pengomongan para anak berburu mahong mamu asaum lu kamu sahur majua boras ma boras sama saat ini Upasat kami majolo songon dapuran nami Tuhan asa mangada di mau pasat tahun balik itu. Maduk pada yang murah nami. Gabi pada nami. Kami majalah horas. Perjolo hitam maduk mau nanti gudang. Tutuh hatta para sirohai. Nabang aleho hai pason di hita. Iki dauli ari naringgan di bangsa Tekion alani holong ni rohana mameri kita di bangsa Tekion anggiat hita sisa datang iya sisa datang iduan tutuh hatta nama tua di mata ima di bangsa Tekion nama jalo pasu-pasu patungan sa ripeon ne baru anak dot baru ni horiane na siang joron ni asa dah honok kudu perjulul di hamuna terlumubi di kedua pengantin asa tuh anak psikoro mainna di duluk di purba tua tuh anak mamu tua baru dengan muna ma saat masa rumah tua di sok di hamu borang di hasil hutan boleh di pasahat tamu tuh hami ima pingga pendukunan ima tupar musik nanang pergosik ima nama risihon boras nomor ribu-ribu dohot ringgit nanti nopan di pamerintah teh sehingga na son na dekon na tua-tua asa si toropin na dakana si torok mengrating na torok na murahana torok anggina na soy ng buruga tujuan na riot di basa tikyo siap kami par musik sehingga ma tuhat na nomor tua di mata na mga lehot tiurni ari di hita di nama muka ulat tadi bagasan saderio saat na mangujungi anon di bagasan dame na sa tuhatay sa giat madipati urtuhata sa luhuk na ari na ringgat di hita di bagasan saderio asang giat las rohata ang giat na potan pasu-pasu hita sa tuhata na martu di bata otik so sa dia na pasahata mi tuha muna hata na uli hata na ringgan tuhata mga napasauton pasu-pasuna gabi ka na oras gabi lang Pesurok kami nung adipotaho. Di sana pumunuh kami, para na punami to sa manipil, puro bere-bere. Ima, di namang kalason, di nagsaw, ima yan akon namin, do perman namin, majal pa masuk-masuk, persarapia sa juron tuhata, maritin na pasona. Basi masalari, bido rohan namin, pasahaton, ada nagodok majalo, ada nauparto parata, turazay, ula-ula namin, napidubulo. Sila ni matong magpungo kami di siyon. Sinalaw magbuhay ulang na yung buwan ng gudang.
Sila nima, dinang mangrani hamo, pamataw kamu majalo. Sa mga kerja. Malate matutupan din namin, lasrohan namin. Nang ibatarasok kamu, iba dari mula, di namang irikon, ulo tabasa dari. Sila ni, pada namin, alatang kaso taboto, di seluruh na paso-paso ng matrebata di kita. Buhay tamarpong di basa dari yun, lumobi din ang sakap niya nakon namin, na mazala pa masok-masok pa sa repeoni. Open mangido mga abito mo, asa lulu kau mazalaw tamat matrebata, sangkiya di paso-paso jala di batiur, ulo ta, di na mulai sa ato na pasidukonan non, ado kau ma. Nauli. Gabi babang kerja nabi. Malate mga pada namin. Gabi. Ope pada namin, asam iya makurasi. Oh. Jalagabi, lasrohan yang mantaraja, inata seribada. Anong bata na tuman abdo. Isabot duhut, las mangiyong si Malase. Tugu, tawa mo siya di taro ni Toro. Asa gabi, asurutong kay permusik. Lumobi ang mantaraja na seribada. Sa mantaraja. Nauli. Dulu terbang serong, baik majalah buat mulai. Nauli. Malate mapada nami, oke pada nami. Asam kau mazul badak sampai asam giat, mau tama masa matre bakal di batur salu naulota di masa darong. Baik kau mazul badak sampai. Baik kau magodang lihat asal dia mas-masan kata lihat panggabian lihat perarasan di tasalukna baik kau magodang lihat.
Sila nang binay muna godang lihat-lihati. Asimat tong rawan itu atas saya lihat na panggabihan, lihat na parkorasan di hita sa luna. Sila ni bebeda nami, asa dilastrohan nami, asa masulupulupan jo kami, yak kana maramaranggi. Adong goha tayo na madua na madok, tapon ng isubagating, hindi doon ipanindigan. Oras doon na maramaranggi, gabi alakat kas doon, yak kana ringan. Sila ni bebeda majo godang na masulupulupan. Gabi.